Ngasi pujarakliba wari asi Chinagi yamna maming chatpa folktale-gi legend amagi warini. Nupisu nupadagi hena thauna lei haiba utpa Disney-gi movie amani. Film asi 73 Rotten Tomatoes amadi 65% Google users na like toba film ni. Hojik lobirasi Mulan. Wari asigi ahobada aikhoina uri angang nupi amana masagi haisingba kaya sizinaduna yen ama fananabagi tanaba. Nupi macha asi Hua Zhou amadi Ligi macha nupi Mulan ni. Mahakna yen adu fanabagi damakta yumthakta pawba kakhalami. Khanghaudana mahak yumthak adudagi nantharaglami. Auba mina pakhana yengnarami adubu mahakna yam haisingba mawongda kumtharaglami. Madu ubada mahakki mapa Zhou-di haraujarami. Adubu uriba miyoising adunadi karisu harauba fauramde. Maramdi mahak nupini. Makhogi chatnabida nupina akan athawi thabak tawnade. Nupina magi imung manungbu ikai khumnahange hairabadi afaba sagai jata luhonggadabani. Wafam asi Mulan gi mama Li amadi manaw nupi Jiusu thajarami. Maram asina Li na Zhou-da Mulan bu asumna tawhalabadi mina tawba ngambi hinchabi gumlongna khini haina hairami. Mulan su wafam adu tarami. Mulan ngasai mana yen tanabada tekhauba murti amagi manakta laklami. Murti adu makhogi mapa mapuna lanaba Phoenix haibu uchek aduni. Mulana murti adu semge tauringai mapa laktuna Mulanda magi heisingba adu losilu maramdi ma nupini hairami. Afaba imungda yum palaga imungi ikai khumnaba purau hairami. Mapana nungaitana haiba adu uraga Mulansu yarami. Matamna hokhibana Mulan mapung marai fare. Nakan amaromda aikhoina uri Bori Khan. Mahaki manglandi leibak atopada landaraga ningthausing adu magi makhada thambasini. Manglan asigi damakta nupi amana sumateng yamna panglami. Nupi asigi mami Jianyang kawi. Mahak achamba nupi nate sakti leibi nupi ni. Mahak black magic haibi oning bahekta on bangambi migi masada thawai changba ngami. Asum tawduna makhoina Chinada landarami. Lanmi kaya halami aduga lanmi amagi masada thawai changduna Chinagi ningthau manak tana laklami. Aduga ningthauda Bori Khana landaragle lanmi ayamba loina sire lan makha tarakna basinba loikre amadi makhoibu shakti leibi nupi amana mateng pangi haina Jianyangi thawai yauraba lanmi aduna tamlami. Maduda ningthauna Chinagi yumthong khudingdagi miyoi amamam thoktuna landa yaunaba pau piramki. Jianyangna pausing adu Bori Khanda loina tamlami. Amaromda uri Mulana sagol thoruraga mayumda harau harau na halakpa. Mayum yorokpaga mamana magi luhongnaba afaba nupa ama makhogi mane amana thire hairami. Mulan di madu tabada yamna nungairamde. Nong ngalaga Mulan mamana ningthizana kebirami amadi mane adugi manakta purami. Mane aduna nupi amana chatkadaba mawong matau kaya taglami. Manakta Li Jiusu phamlami. Adubu khanghaudana mirang ama chentholokpadagi jiuna kiduna laubada pakhatuna table da thengbadagi cha thakpagi kapsing adu tarakpada Mulanna haisingna oglami. Adubu amu nanthokuna kapsing adu kairami. Madu ubada mani adu yamna saurami. Aduga makhoigi imungbu miyam mamangda ikaiba piduna nganglami. Makhoina yumda halakpagi lambida ningthaugi manai kharana langi pau puraglami. Imung amadagi mi amamam thoktuna langi chatnanaba chebau lorami. Zhou-su machanupa yaudabanina lan adu mana chatkani haiduna tholaklami. Zhou-gi makhong nama yadabana Cheshu yaudabada turami. Numidangda Li-na Zhou-da chatkidanaba hairami. Maramdi mahak lan thingnabagi pangal yaudre. Adubu Zhou-na yaramde. Zhou magi langi fijo khutsu khulai hangdoklami. Adubu makhut adu thang paiba ngamlamde. Thak thak niglami. Maramdi Zhou mamangda su lan yaurure. Mulan su mapagi manakta famlai. Mapaga wari kaya sanarami. Mapana tumba changkibaga Mulan mapagi fijol setuna khulai chetna paiduna sagol amaga ahingduda chenthoklaklami. Mulan lanmi singi leifam su khanglamde aduna kakngawna duna leirami. Adubu khangawdana mana uchek Phoenix urami. Phoenix aduna mabu lamjing biduna lanmi singi leifamda yaurami. Asomdadi nongalakpada Mulan leiramdre. Mama mapasu matha sare. Li-na Mulanbu kaurunaba Zhou-da hairami adubu Zhou-na yaramde. Maramdi adumna chetkre haina mina khangkhrabadi Mulangi khudongthiba oigani. Mulan lanmi singna leiba mafam aduda maming pishinnaba queue lepa yaurami. Mafam aduda mahak mina nupini haiba khangdanaba mawongda nupagumna leplami.
Tanja aduda makhoi masel inabada Mulanga nupa amaga kanna funarami. Nupa adugi maming Chen kawi. Makhoigi funaba adu uraga makhoigi commander changlaktuna khamdoklami. Commander duna Mulan gi ming hanglami, Mulana maming lotuna Huajun kawi haina khumlami. Mulan gi thang adu ubada commander duna makhoigi mapa mapugi thangla hanglami. Amadi Mulana mapagi maming sutaklami. Mulan mafam aduda nupa kayagi marakta leiba tarami. Madu mahakna yamna hainaramde. Tanja aduda nupa ama changlaktuna lanmi sing adu iruzanaba hairami. Mulan madu tabada ngakpa faurami. Amadi nupa aduna nungdangi duty gi damakta masana yana miyoi amakhak thoklau haina hairami. Mulana ma oina night duty tawzage hairami. No ngalakpada makhoigi training haunaba sem sarami. Amadi makhoina chatkadaba rules ki matangdasu hairami. Rules thugaiba mida pigadaba dandi singsu hairami. Madugi marakta minamba oidaba tawba midi mafam adudagi tanthokpa. Mayam mamangda ikaiba piba masa khak natana imung manu leibak pumba ikaiba pigani haibasini. Wafam asi Mulana yamna pakhacharami. Adubu mahak ninghannaba tawdana training da pungning changlami. Training aduda thang 10 sizinabagi taglami. Amadi matamgi matung inna makhoigi training su luba hengalaglami. Training gi manung channa ising batin pik thanba ani khutta yanduna ising amatta haidok handana chingdol tamna semliba siri aduda kahalami. Nongmadi makhoiga training tawminaba nupa amana magi batin gi ising adu lonna haidoglamba thingnabadagi mahakbu mafam adudagi tantoklami. Training asum tawrakpada nongmadi Mulan Chenga changingnaba tawrami. Hanjin Chen na maithiba pirami maduda sauningduna Mulan magi haijaba mapana tambikhiba technique sing sizinaduna yamna haishingba mawongda phunarami. Madu ubada mayamna kumhaigumna yengnarami. Adubu mahakna magi maramda amadi magi ahaiba adu khanganingdabana funaba adu toklami. Mamanabasingna mahakki ahaiba mataw aduda yamna thagatpirami amadi mahakpu konbirami. Mulan iruzaraktaba kuibana mamanabasingna manam yamna namthire luzanaba taw hairami. Numit adugi ahingda kanasu uroidaba mafamda Mulan luzage haina laglami. Mana isingda kumtharaga leiringai Chen laktuna ngasaigi funabagi wari haudoklami. Mulana mahak mathanta leige haina chatkhinaba hairami. Asumna mahakki asengbadi khanghodre. Mulan makhoigi commander aduna kauraglami. Commander aduna magi thauna haishingba adu thagalami. Amadi mahaki mapasu masak munna khangi hairami. Amadi mapanasu yamna chawthoklamgani haina thagatpirami. Asomda amu uri Bori Khan. Mahaksu langi damak miyoi makhal kaya unaduna langi wari sanarami. Mahakna adugumba meeting tawba matamda magi mateng pangbi nupi adu puramde. Nupi aduna ucheki saklon lawduna lotna laktuna wari pumba tarami. Bori Khana nupi adu karisu leitaba magi minai amagu mayamda wari sarami. Madu nupi aduna loina tarami. Nupi adu yamna nungairamde. Amadi Bori Khana mahakpu karisu usitpiramdre amadi mahakpu hingchabi haina sukawbirami. Amaromda uri Mulan. Commander na thagat pirakhibagi thaunaga loinana chingdol tamna thariba siri aduda Bartin anida ising haptuna amatta tahandana puri. Amasu kananasu yauba ngamdaba khwaidagi wangba chingdol adu yauba ngamlami. Aikhoina uri Bori Khana leibak prajasingda landarakpa. Pau asi tabaga ningthauna lanmi singda lan haunaba hairami. Masida aroibo oina lanmi singi wasak lobagi thauram ama tawrami. Maduda hairi leibaki damakta kathokpa ngamba thauna faba amasung achumba. Mulan wasak asigi aroibada yauriba achumba haiba wahisi panba ngamlamde. Masana masami namzabana hena wahali. Maram asina lan chatringai magi achumba taklurage haina commander gi manak tana laglami. Adubu commander duna Mulan gi wata dringai lan loirakpada magi machanupiga magi mamitta Huajun oina uriba Mulan ga luhongnaba hairami. Mulan khumpham khangdadana hoi hairami. Lan gi dama Mulan hoigi kem adugi lanmising commander na luchingduna Bori Khana landaramba adomda puraklami. Atopa kengi lanmising siduna tabu urami. Madu ubada Mulan gi lanmi marupsing adusu kizaba phawrami. Hayengi landa makhoigi punsi tamba ngamde khanduna. Adubu Mulana hairami makhoi mase amana amabu ngakthoknagani amadi kanasu asoi angam yawhalloi hairami. Nongalakpada commander na luchingduna Bori Khan da lan soknarami.
ꯕꯣꯔꯤꯈꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯣꯔꯤꯈꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔꯅ ꯃꯨꯂꯥꯟꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯨꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯕꯣꯔꯤꯈꯥꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒꯤ ꯇꯦꯟꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯂꯥꯟ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯕꯣꯔꯤꯈꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯕꯣꯔꯤꯈꯥꯟ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯛꯉꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯂꯥꯟꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯏꯟꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯔꯤꯈꯥꯟꯒꯤ ꯁꯄꯣꯔꯇꯔ ꯖꯤꯌꯥꯟꯌꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯂꯥꯟꯒ ꯐꯨꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯂꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯂꯥꯟꯅ ꯃꯥ ꯍꯨꯋꯥꯖꯨꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯨꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯂꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯃꯤꯅꯝꯕꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯨꯂꯥꯟꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯨꯂꯥꯟꯗ ꯂꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯨꯂꯥꯟ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯨꯂꯥꯟꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨꯅ ꯂꯥꯠꯅꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯐꯤꯑꯣꯅꯤꯛꯁ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯪꯈꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯗꯤ ꯁꯣꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯗ ꯏꯔꯤꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯨꯂꯥꯟ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯃꯤꯅꯖꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯍꯩꯕ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯣꯔꯤꯈꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯤꯌꯥꯟꯌꯥꯡꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯨꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯕꯣꯔꯤꯈꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯨꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯨꯂꯥꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯕꯣꯔꯤꯈꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯟꯒꯤ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯂꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕ ꯁꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄꯗ ꯎꯟꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯣꯔꯤꯈꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯂꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯟꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯨꯂꯥꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨꯒ ꯀꯟꯅ ꯎꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯆꯦꯟꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯉꯩ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯂꯥꯟꯅ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔ ꯐꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯍꯨꯋꯥꯖꯨꯟ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯋꯥꯖꯨꯟꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯨꯂꯥꯟ ꯀꯧꯏ ꯇꯝꯅꯔꯦ꯫ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯅꯝꯂꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯜꯁꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯂꯥꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔꯅ ꯃꯈꯥ तारꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯁꯛ ꯎꯠꯂꯕꯗꯤ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯨꯂꯥꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯤꯌꯥꯟꯌꯥꯡ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯎꯠꯂꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯕꯣꯔꯤꯈꯥꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯨꯂꯥꯟꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔꯤꯈꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯂꯥꯟꯗꯤ ꯃꯔꯩꯄꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤꯅꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯖꯤꯌꯥꯟꯌꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯥꯟ ꯅꯠꯇꯦ, ꯕꯣꯔꯤꯈꯥꯟꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯕꯣꯔꯤꯈꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯒ ꯃꯨꯂꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯆꯦꯟꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯨꯂꯥꯟꯕꯨ ꯊꯥꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯩ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯂꯥꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯕꯣꯔꯤꯈꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯨꯂꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯨꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯨꯂꯥꯟꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯨꯕꯗ ꯖꯤꯌꯥꯟꯌꯥꯡ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯤꯌꯥꯟꯌꯥꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ, ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯜꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯨꯂꯥꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯨꯂꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯝꯗꯅ ꯖꯤꯌꯥꯟꯌꯥꯡ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯨꯂꯥꯟꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
amadi Jianyangna Borikhanda chokthokna hairami. Nupi amana lanmi tunggol luchingduna leibak kananaba tholaki. Achamba khungam nupi amana ngasidi nangbu hatpa lagle. Wafam asi tabaga Borikhana nangna mabu mafam asita puraglibra hairaga Mulan tamna 10 kablami. Adubu Jianyangna uchek onduna Mulanda pangadabadu mana paisilagtuna Mulan bukalami. Amadi Jianya aroibo oina Mulanda hairami. Mulan nangi mafam kalhokho masi hairam laga Jianyang sikhirami. Mulan thauna amaga loinana ningthau leibaromda laglami. Amadi ma Borikhanga kanna funarami. Borikhanga funabada Mulan gi thang adu Borikhana ningthau hatnanaba semliba mai kom aduda tasinkhirami. Mulan ngaya yengduna lerami maduda ningthau aduna thauna hablaki. Nahangna thang amata yaudраbasu Borikhanga funaba ngamgani. Matang asida uchek phoenix uraglami. Mulan Borikhanbu yamna haina phuduna Borikhanbu makhada intharami. Mulana ningthaugi pulliba makhut lokthok piram aduda Borikhana makhadagi tenna kaplaglami. Ningthauna yamna haina ten adu makhutna farami. Amadi Mulangi haisingba sizinaduna ten aduna Borikhanbu hathre. Madugidama harau nungaiba kaya pangthoklami amadi ningthauna Mulanbu magi armigi makok oinaba hairami. Adubu Mulana yamna nolukna wafam adu mahag yaba ngamzaroi maramdi mahag yumdagi lotna ahingda lakhibani magi mama mapana mabu warauramgani amadi mahagna lanmi amang oibada sakliba wasak leibakkidamakta kathokpa thauna faba amasung achumba wasak asingaknabagidama magi mama mapada hana ngakpiu haijaruge hairami. Ningthauna wafam adu yarami amadi Mulan mayumda halaklami. Ma halai tabada mama mapa manaw nupi chenthoklammi mayam yengnarami. Mulana mapada ngakpinaba haijarami amadi mapana chetna konbirami. Tanja aduda ningthaugi lanmi kharaga makhoigi commander ga loinana laklami. Mapana karigumba Mulanbu dandi pigadaba oiragadi mangondo oina pibiu hairami. Adubu commander aduna madugi mathau tararoi haina hairami. Amadi miyam tanaba lauthoklami. Mulana ningthau amadi leibak asi yeknabadagi kanbibagi-damakta ningthauna khudol amatamlai. Madu tabada mapana yamna harauzarami. Khulai adu Mulangi mainungda takhiba aduga chap manai. Maduda iri leibakki-damakta kathokpa thauna faba amasung achumba. Nakal amaromdasu hena iraglami imung manung nushiba. Loirakpada uri magi uchek phoenix na maningtamna paikhiba. Asumna Mulana magi mama mapa imungi khaknatana magi khungang leibakki achoba ikai khumnaba puraklami. Asumna nupi macha amana lanmi oiduna lanmi dagi luchingbi oiduna ngasidi malem pumbada charo suro kayana sakna sonaduna lehori. Aduga mayamna pamba explain tawhaningba layergadi comment ta ibiramo sungsoi soidana explain tawraknaba hotnajage. Mayamgi minungshina aigi thauna oiribani.